Bahai ke sanai nono nogoi ang amtui si matong siu sengsarni jotoni silai si naithok nukha hinui. Bahai ke sanai nono nung logiya phano ani haksalo haibo matong ya hinui. Bahai ke sanai nono wansukmang ang saburum busuk tongthok hinui. Bahai ke sanai nono ang jefuru gan rok khunao ani bwkha afuru nono mangsi muitu mano hinui. Bahai ke sanai nono nung bai kok sana bagui ang tamo khaya tongsi hinui. Bahai ke sanai nono nini chikon kok ang hopung sapung khwnana musungo hinui. Bahai ke sanai nono nung tongthokjakmao ang bwsuk tongthokjak hinui. Bahai ke sanai nono imang nugui ang ani mukturi kaham ke layu hinui. Bahai ke sanai nono ang kobor ani swijak bijap rogo tini bo nini mung rutuk tongo hinui. Bahai ke sanai nono ang jefuru mung sasuk swignani achukhaibo nung bai salaimani kok rok mangsi swiribu hinui. Bahai ke sanai nono ang hor sal bebak jorao nono wansuk tongo hinui. Bahai ke sanai nono karai ang tei mung sabo kaham wngjakya hinui. Bahai ke sanai nono muitu khaya ani o din phasi phayakho hinui. Bahai ke sanai nono kwmajak no wansugui ang bwswkai kiri hinui. Bahai ke sanai nono bufuru ni simi o kok nono sana musung tongmani. Bufuru ni simi o kok nono sana musungui tongmani. Nono hamjaknani nung bo jora siri liya hinkaiba abono ani hamjakma bahai ke sasi naiba.